Die roib seo brion ag labhairt inniuh faoi ailtín beag go chonig sé sa New York Review of Books le déanaí. Chórá a bhí ann, nó trascríomh chórá a bhí ann idir an Uachtarán Obama agus duine dar banna Marilyn Robinson. Nis cúis náire is sé domsa bhéidir ná raithin mé an tainim go háidethe agus dúiseaní móra grúite ag Marilyn Robinson. Ach sin ní féidir liom ní féidir am séanna ná raithin mé an tainim. Ach cibé bhí córá fada ag an meán seo Marilyn Robinson leis an Uachtarán Obama agus tá siad rééis an córá go léir a freiscríomh focail ar ocail agus a chur isteach sa New York Review of Books. Ó seo díreach an sort rud a dhéanach duine leithleach. Go háidethe scríbhneoir leithleach, súfartach, agus tá sean aithne agamsa ar thuairtaí. Go háidethe súfartaí scríbhneoirí. Cibé hálan córá seo idir an Uachtarán Obama agus Marilyn Robinson in Des Moines, Iowa. Now, híl fá go raibh Marilyn Robinson tréis eitilt go Des Moines nach an écoileach. Ní dhéireann an talt seo gur olamh le litríochtaí san Iowa Writers Workshop. Áit inar féidir a scríbhneoirí dónachaí a scríbe ó lámháin go lá eile. Is dócha gur faoi leabhar a bhí siad a caint. Fiafrian an tuachtarán sa Marilyn Robinson an duine a dhéanann skim de riine gan a bheith léamhúrscéalta níos mó. Ceist bhá béidir. Agus meas uair sé an bhfuil tionchar ag seo ar chultúr. sé sin an cultúr. Ní is negam céir é an cultúr seo tá gceist aige. Dar leis nuair is smaoiníonn sé faoin tuiscintá aige ar a ról mar híránach agus nuair a chuireann sé a ról mar uachtarán ar leitríomh. Agus an tuiscint thógann sé sin a bhaineann sé lena ról mar híránach. Sé an dar leis an stuff is tábhachtaí a dólam sé ná stuff a tháinig as úrscéalta. Beidir nach bhfuil sé ag a fáil amach go leor. Sin ceantainna féidireachtaí eile. Ach cibéidir sé go mainneann sé seo le cóbhá. Tá cóbhá tábhachtach. Bainneann sé le bheith compórtach leis an nóisiún nó an túirim go bhfuil an dam chasta. Agus lán le scáthanaí den dá lia. Sin nach bhfuil idir dubh ná bán ach tá idir dubh is bán má higann tú léit me. Agus fair play ho ach go bhfuil fírinne le heimsú maihan sin go fróil. Agus go gafar strachailt fána chuine agus eibreúthó. Agus tágraíonn sé don nóisiún gur féidir le ceangail le daoine eile fiú má tá siad difriúilbait. Agus neadar sesin Haines le Marilyn Robinson
saolín sé í áit cín te scríomh amach an scríomh láimhe, scríomh láimhe gibach mar a thugann séir. Níadar dar leis an mothíonn siise go bhfuil an cultúr cóchaiteann sin, cófáirteach, cho leithdeach agus cho tábhachtach is síolta daoine agus a bhí. Abramis nuair ba chailínógaí a fástan níos in Idaho. nó bhéidir an bhfuil caithfh aimsire níos spíogaí ag trascairt an na gcotnaí sin a bhúnlaí an cultúr nuair a bhí siog. Ceistan í maithé sin an bhfuil a lehéadán níos mó agus cóchultúr nó cultúr cófáirteach. Nuair a labhraíonn le mo bhicléin, tá siad chomh aineolach na rudaí a bhreathnaim se bheith tábhachtach. Go bhfuil feithtíos nach bheatach siad ceangal a dhéanamh idir riad agus daoine eile. Tá aineolas chomh leithdeach sa tír. Cibé sin méid a dúirt siad, téann an chórá bhádra agus níl miseach ag scríbe dromchla an chórá. Ach chuireann siad ceistin í maithe agus is fiú na ceistin seo Scago. Sean siad man chéad chuid den chórá agus fáil siad New York Review of Books an 19 saona 2015. Fáil siar an iris seo wad rihré, mar tá sagam go bhfuil an New York Review seo in sa teachnis le ceir seachtaí. Ach sin Gwyn láma a rih go léir sé 16 lá altathe an seo in na Stáitiantaithe, agus tá sagam nach bhfuil le héadán san Eorop agus lá altathe, ach Gwyn lá altathe 10 phobal very ceá I leog. So go tín chéadú eile. Tó gíbogé agus Gwyn raithté a rih go léir.